Mae cynnal a chadw car rally yn ddigon o waith caled I unrhyw yrwr, hyd yn oed gyda chefnogaeth tîm y tu ôl iddyn nhw. Ond mae nifer yn gorfod ymdopi ar liwt I hunain. Un sy'n llwyddo I gyflawni hyn oll yw'r gyrrwr, Melvyn Evans. Melvyn, gain gyntaf dilyn gyfach ti ar dy fuddugoliaeth ym mhencampwriaeth y sy'n. Teimlo braf? Odi, very good. Bles yn arw ar result y diwedd y blwyddyn, really. I ennill championship mas yn Iwerddon. Mae eitha caled 3 maximum score yn ei 1 ail, so byti bod yn berffeth. Nathon ni rown cynta ar nathon ni rally West Cork, well, favourites rally fi fe. Oedd cwpl o rallies wedyn fel y circuit y Munster. Ben o'n i'n ail yn y rally o'n nhw, ail yn y championship points. A wedyn ni wedi cael maximum wedyn scores o'r dwy ar ôl ni. Pam I ti'n cystadlu yn Iwerddon? Os na reswm? Os fi'n gêm ar, obviously, mae'r sport yn Iwerddon lower mwy gryfach y beth yn Rhaglen. Mae'r cair hewlydd off, mae'r competition ar ceir yn very good na. Ni'n cael lot o support na. Ni wedi ennill y Get Connected Championship draw yn cwbl o flynyddoedd yn ôl, lot o beth fel la. So, o'n I moyn symud mlaen, nes I wneud yr Southern Forum, sy'n gwybod mae'n gyd lawr yn Southern Island, a mae eitha agos I ni trafili draw na. Mae boes yn hala ar y sport mas fyny, a mae'r cefnogaeth yn nhw'n gwyd, so o'n I fel dwi'n ei shot fach I fel sy'n nelon ni, a mae wedi gweithio mas yn o'r i ni. A mae hyd o'r navigator sydd y fi, mae fe'n dod I Iwerddon, so mae fe'n helpu lot bod y fi wedyn. Ti, dy hun sy'n gyfrifol am redeg dy gardi, dwi ti ddim yn cael unrhyw gefnogaeth. Siwr ti'n llwyddo I wneud hynny? Mae'n job fi eriod wedyn jo neu popeth yn unan. Anyway, chymod, fi eitha lwcus, mae mechanics da da fi, maen nhw'n gweithio cyn rally, os mae'n rhaid I gweithio I 12 y gloch yn os ni wrtho fe, chymod, yr expense I bach yn galed yn ni, ond ni eitha lwcus, mae Cwmo'n helpu ni ar y tyres, a ni'n dod I ben ar y rest eitha da. Tan yma, mae rhywle o 40-60 hours yn mynd I paratoi'r car yn barod I fynd. Sa'n trio rhoi gormod ar hynny am hynny fe, ond obviously pan mae bethau yn wrong, mae'n rhaid I ni. Ond fi'n treol wneud plan mas o ddechrau flwyddyn, beth sy'n eisiau primer engine o gael ei wneud, gearbox a pethau fel la. A dwi'n meddwl bod y byd yn torri lawr, ni'n gael at eitha da. Siwr o fod yn anodd iawn ffindo'r balans rhwng gwaith a chadw a chynnal car rally. Odi, achos I fi, obviously, mae gwaith yn o'r gyntaf. Mae rhaid ni'n ei hwnnw, ond still fi'n enjoyo'r sport. So, os mae eisiau'r fath car o fi'n trio rhoi e fe. Ti di gyrru sawl car rally yn dwyt yn y gorffennol? Fi wedi bod BMW M3s blwyddyn ôl, Escort Mark 2s, Ford Escort Cosworth o bach, a na rhai car fi heb gael yw'r ffocws, ond fi'n eitha redeg y Subaru bach yn chipach fi'n gwneud. 2001 model fe, mae fe eitha hen felly heddi, ond ni wedi update o fe 2002, ond hen car Richard Burns fe, fi eitha lwcwe, mae'n good car bach. A mae cwsmeriaid y ti hefyd yn y byd rally ond oes? Oes, lot o cwsmeriaid, a mae rhaid ni'n helpu lot. Mae car fi wedyn fi'n creu bod y bach o advert I fi, so trwy'n ni'n mas yn neud eitha da. A ni'n neud lot o bodywork, mae dyn nhw'n gweld y car a fi wrthod carwe bod original yn gallu ddau, bod ni'n cael tipyn o waith trwy ni. Ti di dod I ddiwedd y tymor, ti di ennill y bencampwriaeth. Be sy'n nesaf? So'n siŵr to, obviously byddai fe'n neis yn mynd mlaen I wneud championship bach yn uwch lle mas yn Iwerddon, ond mae fe gyd lawr I costo. So fi'n credu bod ni just gweld sy'n eithi dros y Nadolig nawr a pipo mlaen I blwyddyn nesaf. Mae'r boes da fi'n enjoyo fe, fi'n enjoyo fe. So fi'n credu sy'n ni ddim yn rylio, byddai'n sa'n gwybod beth byddai'n ni'n neud a lot o weekends fi'n credu. A llongyfarchiadau mawr I ti ar y fuddugoliaeth yn y bencampwriaeth, a diolch yn fawr iawn I ti a phob lwc. Ie, diolch yn fawr.